Helo, croeso mawr i'ch sesiwn Ffitrwydd. Gobeithio bod chi'n barod i gael bach o egni yn llifo trwy'r corff na prynhawn me. Reit, gadw ni ddechrau de ar ein taid os gwelwch yna, a ni'n mynd i sefyll tu ôl i'r gader gyda'n dilon ni yn pwyso ar cefen y gader. Yn cwbl ni'n mynd i wneud, i dod â'n trad ni at ei gilydd, a ni'n mynd i godi i fyny ac i lawr. I fyny ac i lawr. Gan gymryd digon o amser ar y ffordd lawr wrth gwrs. I ni rili dyn o'r coesau yna i fyny ac i lawr. Unwaith to lan y ni. A gan ni gael tri fach arall ei gwpla i fyny a ni ac i lawr. Dwy fach arall. I lawr. Lan y ni dyn gryf. Ac i lawr, gwych reitau, gadw ni symud ymlaen. Ni'n mynd i droi nawr ar ein hwchor, gan gadw un llaw ar cwt y gader fyna. Ni'n mynd i ddanfon un cws yn ôl, a nôl i fyny. Cofiwch, allwch chi ddefnyddio'r gader pryd bynnag i chi moyn, a allwch chi ddanfon y penglin yn ôl i ba bynnag pwynt sy'n cyfforddus i chi. Gwych, nôl â ni. A'r pwysau ar y drod blaen. Dwy fach arall de. Mae hon yn dipyn o sialens, nôl â ni. Gwych ac ymlaen i'r gos chwyth na'r en, nôl â ni. Ac i fyny. Fantastic, nôl â ni. Ac i fyny. I nôl ac yn aro bach wrth gwrs. I lawr. Coni de, tair fach ola. Lawr â ni. I fyny'n gryf ac yn hyderus. Dwy. A dyma ni yr un ola. A gallwch chi ymlacio fyna. Ffantastig. Reit, ni'n mynd i droi yn ôl nawr i ddala cwt y gader. Ac ni'n mynd i godi'r gos chwith mas i'r ochr. Felly mas yn ni. Un. A nôl i gyffwrth y drod dde. Dwy. Cofiwch, allwch chi fynd i ba bynnag lefel sy'n gyfforddus i chi. A gallwch chi wrth gwrs eistedd ar unrhyw bwynt. A gallan to. Dwy fach arall te. Cofiwch i ddefnyddio gefn y gader yna i gadwch chi'n stond ac yn gryf. Briliant. A draw â ni te i'r gos ddi'r un peth to mas yn ni. Gwych. Gweithio'r coesau'n galed heddi unwaith to. Mas yn ni. Aro bach ar y ffordd lawr wrth gwrs. Fantastic. Dyma ni de. Dwy fach arall. Mas yn ni. A un fach ola. Briliant. Fantastic. Llwch chi siglo'r coesau mas fyna nawr. Rwy'n weithio ma'r galed. Reit de, os ych chi'n hapus ac yn gyfforddus i wneud, ni yn mynd i drial rhywbeth sy'n dipyn o herb nawr yma. Ni'n mynd i fynd am sialens fach arall nawr. Ni'n mynd i osod y dilo a'r bysedd yn pwynto ymlaen. Unwaith to, ar agosa, mae'r trad i chi y rwyddach fydd y symudiad yma. A'r cwbl i ni'n mynd i wneud yw danfon y brichau yn ôl ac i fyny. Gan gadw'r pen i fyny. Gwych. A ni'n mynd i wthio'r gader yna i ffwrdd. Gwych. Wrth gwrs, mae groeso i chi wneud hyn gan eistedd ar y gader. Dyma ni de. Tri fach o'r a. Dau. A un. O, briliant. Mae'r brichau i wir yn gweithio'n galed heddi. Reit de. I ni gael cwpla, i ni'n mynd i iste ar y gader yn gyfan gwbl. A ni'n mynd i godi un cws gan ymestyn gyda'r braich hefyd. Felly lan â ni un. Dau. Tri. Gan ni'n mynd i ddeg i gwpla. Gwych, cefn yn syth ac yn gryf wrth gwrs, llyged i fyny. Tri fach ola. Dau. A un. Briliant, ffantastig. Chi wedi gweithio mor galed brynhawn yma. Fi'n siŵr sy'n eisiau i fi weud na. Felly ymlaciwch nawr am weddill y dydd a diolch yn fawr am ymuno â fi. Hwyl am y tro.